күндү көрөөччүлэрбит уонна хас субуота ахсарын буоларын курдук сарсыардааҥы саҥа күҥҥэ эһигинин буолаппыт биһиги ыытааччылар Михаил Сергеев Уонна Алена Антонова бүгүн күн тэҥҥэ биһини бииргэ саҕалаах уонуттан күн устата саха телевидениетин кытары бииргэ буолун диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн олунньу 29 күнэ, биллэн туран нэдиэлэтэ субуота, үгүстэр үлэҕэ үөрэххэ тиэтийэр буолуохтааххыт, онон эһиэхэ ситиһиилээх күн эрэ баҕарабыт. Оттон өрөөччүлэргэ биһигини кытары тэҥҥэ буолун диэн ыҥырабыт, итиэннэ таһаджабыт, сылыйан, оҕо аймах барыта тотааччытан араһан киирбэт буолуохтаах. Оннук аха. Оттогуна бүгүҥҥү күнүнэн олунньу ыйбыт түмүктэнэр. Бүгүн оттон хас таһылга биирдэ эмитэ буолар түгэн күлбэт оҕус диэн чыһылабыттан бүгүн эмиэ сүрдээх ураты күн. Онон бу күнү бэрт умнуллубаттык атаарыаҕын диэн эһини көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабыт. Уонна таһассан дьэ Кубулҕаттаах кулун тутарыйбыт үүнэр, уонаттан биллэн турар, бу ыйга, үүнэр ыйга биһиэхэттэн сааскы саамай маҥнайгы кэрэ бырааһынньыкпыт аан дойдутааҕы кэрэ аҥардар күннэрин биһиги сотору кэминэн бэлиэтиэхпит. Онон дьэ, бэлэмнэнии хайы-үйэ билигин саҕаламмыт буолуохтаах. Онуттан бу түгэнинэн туһанаммын мин бэйэм доҕорбун бүгүн сүрбэ тохсуска төрөөбүт күнэн эҕэрдэлиибин. Кини оттон сүрбэ тохсус күҥҥэ төрөөбүт буолан төрөөбүт күнэн сүүрбэ ахсыска эбэтэр кулун тутар маҥнайгы күнүгэр ылааччы, ол гынан бүгүн төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Кинилэр буолутуттан бүгүн хүрбэ тохсуска төрөөбүт күннэхтэр арааһа. Оннук дьаҕа айаҕа хохтуохтаахтар, онон дьэ бу хас таһылга биирдэ буолар түгэни хүрбэ тохсуска түбэһиннэрингэ дьэ бүгүн саамай эһиги саамай дьоллоох күҥүт үүнэн барыгытын ититистинник эҕэрдэлиибит. Оттон дьэ үүнэр күннэргэ дьылларга халлааммыт туруга хайдах буолуоҕуй диэн дьэ үгүстэрими долгутар буолуохтаах, кулун тутар биллэр кутук кубулҕаттаах дьэнэн мээнэ этиллибэт, маныаха дьэ Күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕун сиһили биһиэхэ тускул билгэлиир. Ытыктабыллаах телевизор көрөөччүлэр, үтүө ассарданан. Билии төрдө билгэ хаан сыла уонна одун хаан ыйын түмүктүүр күннэринэн эҕэрдэ буоллун. Олунньуга саас кэлиитин уонна хайдах саас буолуон билгэлииллэр. Ый хаһыс күнүгэр сылыйар да, кэлэр ыйга ол кэмҥэ билиэтэһин буолар. Олунньу ыйы атырдьах айа батыһар. Билигин олунньу ый 29 күнүттэн кулун тутар 5 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга билигин халлаан үчүгэйдик турар диэтиэхэ сөп. Ол курдук холобура түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэҕэ 27 градус тымныы, онтон күнүһүн 17-16 градус, Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 27 17 буолар, оттон күнүһүн 17 12 градус тымныы буолар. Бүлүү улуустарга, Бүлүү улуустарга эмиэ халлаан сылаас турар диэн тиэхэ Ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин 24 22 градус тымныы, онтон күнүһүн 15 16 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 18 15 градус тымныы, күнүһүн 11 10 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар халустарбытыгар эмиэ халлаан олох үчүгэйдик турар диэн этиэххэ наада. Билигин түүҥҥү өттүгэр 18-17 градус тымныы, күнүһүн 10-11 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэтин уонна чэппиэрин диэки түүҥҥү өттүгэр 16-13 градус тымныы, күнүһүн 8-7 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө чатты бу саамай тымныы билигин полюспут эрэ тымныйа турар быһыылаах. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин 30 38 градуска тиийэ тымныйар, күнүн 25, 26 градус. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 34, 32, күнүһүн 25, 24 градус буолар. Дьааҥы улуустарга үрдээх сылаас кэлэн турар. Бу күннэргэ ол курдук билигин холобура бу саамай эмиэ тымныы улууспутугар түүнүн 22, 25 буолан турар, күнүһүн 16, 18 градус тымныы. Онтон күн кэлэр нэдиэлэҕэ Сэрэдэҕэ уонна чэппиэр диэки 27, 26 градус тымныы, күнүһүн 20, 16 градус тымныы буолар. Индигир уонна Халыма эҥэр улуустарга билигин даҕаны сылаас ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 20, 21 градус, күнүһүн буоллаҕына 15, 14 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэтин уонна чэппиэрин диэки эмиэ түүҥҥү өттүгэр 23, 22 градус буолар, күнүһүн 17, 19 градус буолуоҕа. Арха Арктика улуустарыгар Билигин эмиэ улаханнык тымныйбакка турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 20-22, күнүһүн 19-20 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр диэки 19-20 уонна 18, 15 градус тымныы буолуоҕа. Одун хаан ыйын түмүктээтибит, аны Дьөһөгөй ыйыгар үктэнэбит. Иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ ити курдук тускул этэринэн аныгыскы кэлэр нэдиэлэ уонна тобу өрөбүллэргэ бэрт сылаас буолар диэн эттэ. Онон билигин тыа сирдэригэр даҕаны уонна үгүстэргэ хаары хомуйуу, ыраастааһын үлэтэ бара турар буолуохтаах. Онон сылаас күннэри тутуһан үлэлээн-хамсаан хаалыҥ. Онтон оҕолорго этиэтибит, аһара диэн сыбыдахтаныман, таҥна хапта сылдьыҥ, бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнүҥ. Оннук отон дьэ халлаан хылыйан биллэн турар били саас чугаһабыттан киһи ордук дьолломмут курдук буолар киһиттэн улуустаҕа да көрөртөххө дьон ордук мичилийбитэ дэлбээбит, үөрбүтэ дэлбээбит, бу кырыа кыһымый бүттэҕэ дии. Онон хайдары дьоллоох курдук турукка киирэн сылдьаллар. Оттон көрөөччүлэрбит дьол диэн тылы хайдах өйдүүлэрин биһиги сиһилии билистибит. Дьол диэнтэн оҕо уруу буолла. Онотон уонна үөрэх. Эйиэхэ бар? Бар. Төһө дьоллооххунуй? Дьоллоохпун тын, оҕолоохпун, уруулаахпын, үөрэхтээхпин, үлэлээхпин. Дьоллоохпун. Тугунан дьолон айдаҕын? Чугас дьоннорум бары үчүгэйдэр, этэҥҥэ сылдьаллар. Уонна элбэхтэ туохтан аатал. Дьол диэн отон киһи туруга, киһи сылдьар эйгэтэ, киһи санаата диэн ханыбын. Отон Эн билин хайдах турукка сылдьаҕын? Отон дьоллоохпун дии саныыбын. Тугунан дьоллоноҕун? Үлэбинэн, доруобуйабынан, оҕолорбунан, кэргэмминэн, уонна сиэннэрбинэн. Хас биирдии мүнүүтэни инники уолгун үөрэн-көтөн үөрэ-көтө артахатта дьол диэн ол була миһаныппар. Антайын билиҥҥи туругун хайдай? Сөй, дьоллоохпун. Дьол диэн таптал. Дьол диэн дьиэ кэргэн. Дьол диэн үөрэх. Дьоллоох буоларга хайдах буолуоххунан? Дьоллоох буоларга оптимист буолуохха наада диибин. Уонна үлэһит киһи буолуохха наада. Хорсун. Эн төһө дьоллооххунуй билигин? Билигин дьоллоохпун данное время. Творчествоны. Тугай да таһайдаҕын? Сердце солдата диэн киинэ таххаары турар, онно сүүрэ көтө сылдьабын. Бу стабилизатор ылбыт. Онон дьоллооххун? Дьоллоохпун. Дьэти курдук дьон отон дьол туһунан санаата, оноото кини өйдөбүлэ биллэн турар араас буолар, ото яха дьол диэн тугуй? Отон дьол диэн таптал буллаа дьэ. Оҕолорун эйигин таптыылары эн кинилэри таптыырыҥ бу барыта түмэһинэх бар. Киһи киһини сыһыана, туох эрэ хайа үлэҕэр ситиһии, хайа үлэни түмүктээһин, саҥа үлэни саҕалааһын, саҥаны айыы-тутуу, саҥаны билии бу барыта мэһэнэхпэр киһиэхэ дьол биэрэр. Мин эмиэ эйигин кытары сөбүлэһэбин. Онтон сорохтор били күлэ оонньуу этээччилэр дии тот буолуохха наада диэн, оччоҕуна эмиэ дьол диэн. Онно онтон бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччү эһиэхэ минньигэстик аһаан диибит, онтон Сарсыардаттан сүрдээх үчүгэйдик чэйдээҥҥит, толору дьоллоноҥҥут бүгүн күҥҥүт бэрт ситиһиилээхтик ааһарыгар биһи эһиэхэ баҕарабыт. Онотон биһиги биэриибитигэр саҥа күҥҥэ, саҥа күн биэриигэ сүрдээх элбэх ыйытыылар киирэллэр. Биһиэхэ биллэн турар ыйыт хоруйдуубут диэн рубрикалаахпыт. Маныаха араас хабааннаах ыйытыылары ыытаҕыт. Бу ыйытыыларга биллэн турар биһиги корреспонденнарбыт хоруйдары булан таһаарабыт. Ол курдук биһиги көрөөччүбүт тэрилтэлэр иккэрдилэригэр электроннай хардарыта сыһыаннаһыы диэн тугуй диэн туоһуласпытын билигин хоруйун билиэхпит. Тэрилтэлэр икки ардыларынааҕы хардарыта дьайсар электроннай систиэмэлэрэ диэн тугуй? уонна республиканскай органнар бэйэ икки ардыларыгар докумуоннары уонна дааннайдары атастаһар электроннай систиэмэлэрэ буолар. 210 нүөмэрдээх федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран Өҥөнү оҥорор тэрилтэ атын органҥа баар докумуоннары эбэтэр дааннайдары киһиттэн ирдиир бырааптара суох. Онон өҥөнү туһанаары пенсионнай фонда управлениетыгар кэлэн справка эбэтэр выписка ыларгыт наадата суоҕун өссө төгүл санатабыт. Электроннай ситим көмөтүнэн государственнай уонна муниципальнай өҥөнү туһаныы судургутуйар. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги интэриэһиргиир ыйытыыларгытын биһиэхэ хайаан даҕаны ыытыҥ, биһиги хоруйдары булан таһаарар буолуохпут ыйытыыларгытын утро.nvk собачкamail.ru аадырыска күүтэбит. Оннугунан электронный почта биһиэни быстала үлэлиир, эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын хайаан даҕаны ыытаарыҥ. Оннуттан үлэ күнүгэр эһиги биһиги биэрибит WhatsApp нүмеригэр эмиэ суруйан ыытыаххытын сөп. Бу хоруй эһиги ыйытыыларгыттан биллэн турар бу сүрдээх интэриэһинэй ыйытыыларга. хоруйдары биһи хайаан даҕаны билиэхпит. Онтон нэһилиэк да буолун республика, улуус итиэнэ дойду үрдүнэн араас хабааннаах күрэхтэри талаллар. Олортон биирдэстэртэн грант биллэрээһинэ буолар. Грант диэни ылан көрөр эбит буоллахха, олата киһи бэйэтин санаатын, былаанын бырайыактаан көмүскүүрэ ааттанар. Оннугунан дьэ бу граны ыларга туох докумуоннары бэлэмниэххэ нааданы итиэннэ туох ирдэнэри бу туһунан сиһилии Софья Наумова кэпсиир. Эгдьин Мола табаһыттар ассоциацияларын бэрэссэдээтэлэ Еремей Садовников дойду президенин граныгар бырайыагын ыытаары Дьокуускайга кэллэ. Эдэр киһи өссө былырыын конкурска кыттан уонна кыайан турар. Дьэ, уон сылга юридический тыл ылбытым. Онтон бу 2019 сылга буоллаҕына бу Патрапан Предков диэн граҥҥа кыттаммын 190 ылбытым. Еремей быйыл икки бырайыагын олоххо киллэрэр сыаллаах. Кыайдаҕына аҕыйах ахсааннаах норуот культуратын сайыннарар баҕалаах. Манна буоллаҕына билигин эмиэ бу икки проекпын эмиэ манна эмиэ олороҕун кытыннарар кыахтаахпын. Быйыл буоллаҕына бу республикаҕа эмиэ улахан мероприятие ыытаары сылдьабыт. Мин Арктиканы кытта, мин культуралары кытта уонна бу бэйэм эмиэ хайаммыт манна республика хээдьэ тугун иккис республиканский конкурс ыытабыт ыытабыт. Онно таһынан буоллаҕына эмиэ бу эмиэ улахан ону туохха улахан чистайга эмиэ Патропан передка эмиэ салгыы эмиэ ыытар былааннаах эмиэ онно эмиэ үлэлэһэллэбит. Олунньу 26 күнүттэн кулун тутар 31 күнүгэр диэри конкурс иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Кыттааччылар 13 хайысхаҕа бырайыактарын ыытыахтарын сөп. Конкурска регистрацияламмыт организациялар кытталлар. Бу Минюстка юридически зарегистрированный буоллахына обязательно регистрацияны ааһан, уставтанан, докумуоннанан бараҥҥыт бу маны биэриэххитин сөп. Президентскай граҥҥа 13 хайысха бар. Бу буллана доруобуйа харыстабыл өттүнэн сохранение исторической памяти диэн хайысха, поддержка гражданских инициатив диэн эмиэ маннык атын НКОлар көмө оҥорор НКОлар эмиэ кыттыахтарын сөп. Ааспыт сыл түмүгүнэн Саха сириттэн 25 тэрилтэ дойду президениттэн көмөнү ылбыт. Аҕыйах ахсааннаах норуокка бу улахан ситиһии дии саныыбын. Бастакы этап түмүгүнэн биһиги некоммерческай организацияларбыт бу Дальний Востокка самай элбэх проегынан кыайдылар, 25 проегынан сумматынан буллаҕына биһиги Приморье кэнниттэн иккис миэстэҕэ сылдьабыт. 10 мөлүйүөнүнэн кыра биһи суммабыт. 22 мөлүйүөнтэн тахса сумма биһиэнэ. Ол буоллаҕына туох диэн Приморьелар үксүн крупный проекторынан кытталлар. Улахан суммалаахха кытталлар сөп. Проекторын ахсаана кыра, но улахан сумма. Ол иһин биһиги быйылгаттан эмиэ ити хайысхаҕа үлэбитин күүһүрдэн эрэбит. Ол иһин бу единый ресурсный центр диэн арылынна куорат ортотугар. Бу единый ресурсный центрга кэлэн бары босхо көмө ылыаххытын сөп. Эбэтэр президент гранын сайтыгар киирэн сайаапкаҕытын уонна бырайыаккытын ыытыаххытын сөп. Онно улаана бу президентский гранты РФ диэн бар сайт. Документ ыыталлары була бу войти диэн киирэллэр. Ну, профильга киирэллэр. Манна бу туохтаахтар, данныйдардаахтар. Получается, туох почталарын суруйаллар, пароль айаллар. Манна бу регистрация диэн или кимэ регистрацияны бу войти диэннэн киирэннэр бу киирэннэр үлэлииллэр. Салгыы докумуону төһө сөпкө толорбутуҥ, туохха сыыспытыҥ саайка барыта көстөр. Уустугурдар буоллаххына, коммерческайа суох тэрилтэлэргэ көмөнү оҥорор киинтэн сүбэ ылыаххын сөп. Кыра хардыы кыайыыга сирдиир. Саҥа күҥҥэ анаан Софья Наумова, Андрей Скритов. Ити курдук дойду президена бу күннэргэ грант биллэрбитэ, оны хайаан даҕаны саайка киирэҥҥит интэриэһиргээҥҥит, кыттыаххытын эмиэ сөп. Биһи биэрбитин салгыы ыытабыт. Билигин биһи кылгас реклама тохтолуга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһиги биэрибититтэн ыраатымаҥ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт. Бу күн эһигинниин бииргэ көрсүбүт Алена Антонова уонна Михаил Сергеев бүгүн олунньу 29 сарсыарда үүннэ. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэр биһигини кытары бу өрөбүллэргитин бииргэ атаарыҥ бүгүн киэһэ эн сулускун диэн оттон бары даҕаны билэр интириэһиргиир күрэхпит бырайыакпыт буола турар. Биллэн турар бу күннэргэ кастинг ыытыллар. Манна даҕатын этии этибит, санатыы этибит, эһиги сөбүлүү көрбүт ырыаһыккытыгар смс куоластааһын ото биллэриллэр. Маныаха сөбүлээбит ырыаһыккытыгар бэйэҕит куоласкытын биэрэргитин умнумаҥ. Эһиги куоласкыт эмиэ олус элбэҕи. Баһаарар. Оттон бу биэригэ сүрдээх үчүгэйдик республика араас муннуктарыттан үгүс талба талааннаах дьон кэлэн кытталлар. Онтон биһиги эмиэ сүрдээх диэн үөрэбит. Чахчы даҕаны уруккута биллибэккэ, иһиллибэккэ сылдьыбыт көмүс куоластаах биһиги аҕаһаастаах дьоммут кэлэннэр биһиэхэ сүрдээх үчүгэй дьоро түгэннэри бэлэхтииллэр. Онон киэһэ сэттэ чаастан эн сулускун биһэннэртэн аҕаһаастаах дьоҥҥо күрэҕи куоттарыма. Сөп онуттан биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук Светлана Егор Неустроевтары билбэт киһи арааһа биһи республикабытыгар суоҕа буолуо диэн эттэхпитин арааһа сыыспайпыт. Кинилэр Тулуйхан бу ырыа студиятын тэрийэн үлэлэппиттэрэ номнуо ыраатта. Ол курдук кинилэр Таатта улууһугар бу бэйэлэрин студияларын филиалын үлэлэппиттэрэ номнуо онус сылыгар барда. Билигин бу онус сыл үлэлиир Мичээрдэр диэн вокальный ансамбл бар дьонноругар дьоро түгэни бэлэхтээтилэр. Алампа аатын сүгэр Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар Светлана, Егор Неустроевтар Тулуйхан студияларын филиалын үлэлэппиттэрэ номнуо онус сылыгар барда. Мичээрдэр вокальнай ансамбл тэриллэн, ыллыан баҕалаах оҕолор сүүмэрдэнэн, кэрэ эйгэтин кытта ыкса алтыстылар. Уон сыллаах кэрчик кэми бэлиэтиир дьоро киэһэҕэ ырыа алыптаах Тааттабар диэн саҥа аудиоальбому сүрэхтээтилэр. Манна Тааттаттан тахсыбыт ааптардар айымньылара түмүллүбүт, кэнсиэргэ бу ырыалар ылланнылар. Биһиги мелодистарбыт ырыалара, биһи автордарбыт хоһоонноро эмиэ бэйэбит Тааттабыт курдук наҕыл, үчүгэй баҕайы мелодиялар айылыннылар. Егор Ильич манна хас даҕаны авторга бу билигин олох хабыччаҥа ылланыахтаах ырыалары айда. Уоннаттан биһиги кэккэ ситиилэрдээхпит. 2013 сылга Таатта ийэ тыл биһигэ диэн эмиэ олохтоох автор Иван Павлов тылыгар Тулуйхан мелодиятыгар клип уһуллубута. Уонна бу быйыл эмиэ бэйэбит оскуолабыт Алампа аатын сүгэринэн Алампа ыччат сахаларга диэн ырыатын эмиэ клиппынан уһуллубут. Мелодист, ырыаһыт Стас Салгынов устудьуоннуу сылдьан айбыт Тааттаҕа ырыатын Айжан Абдрахманова ыллаата. Айжан ааптардыын дуэттаабыта ураты долгутуулаах буолла. Ыраах айаҥҥа сылдьан киһи бу төрөөбүт дойдутун наһаахтар. Оннуттан киһи иэйиитэ киириэх киирэр диэххэ сөп. Киирэн онтон бу ырыа айылыннаа дии. Мин бу дуэт сыырбытын билбэтэҕим. Аммыскы соҕотоҕун ыллыбын дии санаабытым. Онтон Станислав Семеновичтыын ыллырбын билэммин өссө үөрбүтүм. Уонна бу ырыаны куруук ыллыы сылдьаҕым умнуом суоҕа диэн саныыбын. Татьяна Гоголева туос кино хоһоонугар Анна Новгородова матыыбыгар Таатта олоҥхо дойдута ырыаны Таатта дьоно-сэргэтэ уостан түһэрбэккэ сөбүлээн ыллыыр. Бу кэнсиэргэ Марианна Торговкина ырыа ааптарын кытта дуэттаата. Бу ырыа бастакы ол сылларга тоһоро ылланаатын кытта дьон наһаа сөбүлээбитэ. Оҕолор иккис оскуола оҕолоро бары олох бастакы кылаастан ол оскуола Тон оскуолабыт гимна курдук буолбута. Бу Тааттатааҕы лицейга төрөөбүт дойдугунан таптаа диэн маннык туох оҥорбуттара дии учебник пособие. Ол пособиеҕа бу Таатта норуотун норуотун гимна диэннэр киллэрбиттэр онно. Норуот гимнынан норуот билинэр ырыата норуот гимна диэн онно киллэрбиттэр. Онно билигин ол кинигэнэн оҕолор үөрэнэ сылдьаллар. Алина Щукина Тулуйхантан куорсун анньынан билигин Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж музыкальнай отделениетыгар ситиһиилээхтик үөрэнэр. Алина олоҕун ырыанан арыаллатан айар-тутар соругу туруорунар. Бу оҕо сааһым кэмигэр саамай-саамай умнуллубат дьоллоох кэмим Тулуйхаҥҥа буолла. Онно махтаныам этэ салайааччыларбытыгар Светлана Александровна, Егор Ильич Неустроевтарга. Кинилэр баар буоланнар мен бу ырыа алыптаах эйгэтигэр киирэммин бэйэм талааммын арыйаммын бу билигин ыллыы туойа сылдьабын. Уонна төрөппүттэрбэр, учууталларбар уонна директорбытыгар истиҥ махталбытын тириэрдэбин. Бу курдук ырыа алыптаах Тааттабар кэнсиэр кэрэни сырдыгы саҕарын сэргэ төрөөбүт ытык дойдубутугар тапталбытын күөдьүттэ. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салгыыбыт. Онуттан бу халлааммыт арый да сылый, биллэ сылыйан, таһаджа, суолга да халтараан бөҕө буолла. Маныаха сатыы да сылдьарга сүрдээх халтарааннаах, онон сэрэнэ сылдьын диэн этиэхпитин баҕарабыт уонна биһиэхэ бу туһунан бүгүн кэпсии кэллилэр. Ол курдук дьэ суолга иискэ сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятыттан быраабы кэһиини хонтуруоллуур автоматизированный киин салайааччыта Василий Наумов итиэннэ суолга иискэ сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятын пропагандаҕа отделын инспектора Күннэй Иванова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. То субботаны суббота диэбэккэ ааттаах арда кэлэн ырыҥырыбытынан кэлэн ачытаабытыгар махтанабыт. Онуттан дьэ чахчы билигин дьэ бу күннэргэ халтараан бөҕөтө буолла. Оҕо да сырыытыгар, улахан да киһи сырыытыгар бу суолга сылдьарга сэрэхтээх буолла. Билигин дьэ тур хайдах аттын билигин Билигин өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн сүрдээх бу эмискэҕэ итийдэ дии сылыйда, инчэҕэй хаар түстэ. Онтуйбут сарсыарда уонна түүн мууһунан бүрүллэр суолбут. Ол онон сибээстээн суоппардарга этиэхпитин баҕарабыт тимир көлөҕөтүн үчүгэйдик көрүнэн айаннаан, оскуораскытын чуолаан, дьон, оҕо аймах мустар сирин таһыгар оскуораскытын көрүнэ сылдьын дьиэтибит уонна быһа эмискэччи маны подрезайдаабакка били норуокка тэллэр батта маны быһа эмиске аха быһа кэлэр массыыналар иҥин оннук суопардарга иҥин этиэхпитин баҕарабыт онно дистанцияны интервалы тутуһан айаннаан диэн уонна сатыы сылдьааччыларбытыгар конечно халтарыйбат атах таҥаһынан хааччының оҕолоргутун бэйэҕитин диэхпитин баҕарабыт уонна билигин дьэ өрөбүллэрбит чугаһаатылар онон Төхтүргэ бу Ленские столбы орто дойдуга оҕолору таһар буолуохтаахтар бэйэлэри даҕаны дьиэ кэргэнинэн сынньана онно этии этибит бу такси көмөтүнэн туһанар буоллахтарына таксист суоппар оскуораһын иһин тутуспат эбэтэр суол быраабылатын кэһэрин биллэҕинэ пассажир олорсо сылдьааччы замечание оҥорор бырааптаах уонна эбэтэр оннук истибэт иһин буоллаҕына ГИБДД дежурнай чааһыгар даже билин видеоҕа түһэрэн ыытыахха сөп диэн санатабыт. Уонна бу холобура светофордарбыт туһунан эттэхпинэ, светофордар булана бас били бу суолу бас билэр собственникка холобура бу установка уонна туга ремонт выполнение всех работ светофора барыта собственник дорог. Ол биһи бу Дьокуускай куораппытыгар окружная администрация бар дии, куорат дьаһалтатыгар бас билиигэ бар. Суол ол иһин былаанна Якутдорстройу кытта договор түһэрсэн, акционерное общество Якутдорстройу кытта түһэрсэн, светофордар куорат киэнин барытын ол тэрилтэ быһаарар, көрөр, истэр. Ол диспетчерская единая служба диэн бар, онно эрийэн биллэриэхтэрин сөп. Манна светофор үлэлээбэт, манна хаар түһэн бүрүллэн хаалбыт көстүбэт диэн. Эбэтэр ГИБДД үлэһиттэрэ предписание оҥорон бу биэрэллэр бу тэрилтэҕэ. Бу манна холобура акт курдук оҥороллор, онтукалара булана болдьохтоох предписание уруллар. Ол предписаниенан холобура ремонун Оны тыман тин этиэххэ тоһоҕолоон этиэххэ эмиэ холобура халтараан кэмигэр бу бэриллибит аҕыйах секундаҕа ити светофорга туорааһыҥҥа бэрт кылгастык кэтэһэ түһүөххүтүн эмиэ сөп этэ диэн этим этэ кырдьаҕас саастаах дьоннор бытаан баайдык Кырдьаҕас саастаах дьоҥҥо хайаан да көмөлөһүөххэ наада кыра оҕолорго холбоһо хотоҕун сылдьар оҕолорун сүрэхтэр бахтана көмөлөһөн светофора суох сиргэйин холобура туоруурга Оннук уонна бүтүн куорат үрдүнэн камералар тураллар, онон барытын бэлиэтээн көрө тураллар. Самай-самай наушник кэтэллэрэ. Итимэйди. Капюшон наушник суол тугун тыһын истибэт буоллахтар. Массыына тыһын. Онто бу халтараан буолбутча холобур дьэ биһиэхэ таҥардас бу куорат иһигэр эбэтэр муниципалитет иһигэр эрэ буолбакка бу дьэ нэһилиэктэр икки ардыларынааҕы сыһыаннара төп федеральный хуоларынан айаннарбытыгар эмиэ дьэ халтараан бөҕө буолла. Маныхаттан кистэр буолбатах бу кэлин күннэргэ дьону тиэйэ бу такси массыыналара сүрдээх элбэх суол быһылаана түбэстилэр. Бу маныхаттан дьэ кэтииргэ хонтуруоллуурга билигин бу федеральный хуоларга камералар бааллар. Олор үлэлэрин. Республика үрдүнэн уопсайа 117 камера бар. Былырыын 35 камераны турардыбыт эби. Ол иһигэр федеральнай суолларга 105 камера бар. Үс федеральнай суоллаахпыт. Колыма, Вилюй, Лена диэн. Вилюй өттүгэр 9 камера турар, Колымаҕа 9 уонна Лена федеральнай суол хайысхатыгар уопсайа 7 камера турар. Онно биирдиссэ сэттэ камераны киллэрэ сылдьыбыт саҥардыы. Эмиэ ити камералар оройуоннарынан барыларыгар барытыгар бааллар оройуон иһигэр. Мантан куораттан саҕалаан Бүлүү направлениетыгар Горнай райоҥҥа Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Сунтаарга итинник барыларыгар баран иһэр. Аха, от ити камералар турар бу иһирдэрин хайдах быһаараҕытый? Кинилэр бу нэһилиэккэ чугас сиргэ туруохтаахтар дуу, олох Ити уопсай аналиһы көрөбүт, ДТП аналиһын уонна ити хуолларга опасный участоктар, скоростной участоктар түргэнник ыдьиигин, массыына түргэнник ыдьар участоктара уонна саахалланыы ханна буоларын, ханна буолуон сөбүн диэн анализтаан көрөбүт уонна ити сирдэргэ туруорабыт. Итиннэ камералар сүрүн фиксациялара диэн кини скорость, массыына скороһын контроллуур. Холобура, уопсай ДТП саахалланыыта уопсай төрдө ити хуоппар оскуораһын, анал оскуораһын тутуспакка ити түргэнник баран онтон хонтуруолун сүтэрэн ити саахалланыы таһаарар. Холобура, билигин федеральнай суолларбыт көннүлэр, асфальт бөҕөтө буоллулар, дэстинник тутулла тураллар. Ити төрдүс категория киирэр федеральнай суоллар, ол эбэтэр 90 километртэн үөһэ уоппар айанныа уохтаах дьин ити категорияларга. Кинилэртэн араастаан айанныыллар, ити таксилар игин скорость баатын таһаараллар. Этэргэ быччаччы көтөн тиийэллэр. Оннук бу 800 километрдээх эри 90 чааһынан тиийэллэр диэн ити олох киһи өйүгэр хатаан батан киирбэт. Оннук түргэнник дьалар. Ону таһынан ити федеральный суолларга стационарнай диэн тураллар, остуолбаҕа хамсаабат камералар. Ону таһынан биһи передвижнойдары ыытабыт. Ол эбэтэр ити трехногай диэн народ народтуу тылынан не диэн этэллэр, передвижной Олору эмиэ план задания оҥоробут, биһиги утверждайдыыбыт. Уонна ГКУ үлэһиттэринэн массыына туруон сөп или массыыната суох просто стационарный передвижной камера туруон сөп. Көһө сылдьан. Көһө сылдьан үлэлиэхтэрин сөп. Дьэ онтон бу федеральный хуолуна көтөн истэхпинэ камера миигин бу түһэрдэ. Уонна дьэ бу ыстараабым Хобочоп куорат иһигэр түһэрэн баран кэлэрин курдук кэлэр дуу, эбэтэр эрэ болдьохтоох дуу, арыы уһун оҕус болдьохтоох дуу. Холобур, мин массыынам куоракка регистрациялаах буоллаҕына, бу миигин холобура Бүлүү ол камерата көрдө. Оччотугар ыстараабым төһөннөн кэлэр? Бүлүү камера, стационарнай камералар сибээстэрэ серверы кытта интернет через барар. Бэйэлэрэ бэйэтэ камераҕа симкалаах симкалаах, онон интернет через сразу тиийэр камераҕа. Туохха серверга сразу тиийэр нарушение информации. Онтон көрөн булаана мераҕа тардааһын куабынан икки көрүллэр. Биһи икки туохтаахпыт, уһата хатааппыт, биһи хараз кэллэ нарушение кэллэ даҕаны хараз Тиэрдэр курдук. Тиэрдэр, тиэрдэбит. Оччотугар куоракка сылдьан уонна федеральный холга айаннаан иһэн быраабыланы кэспит буоллаххына, Начаас. Билигин барыта электронно, сервернай. Маны хотон страбы хайдах төлүөхтөрүн сөбүй? Страп төлүүр ньымата элбэх. Сбербанҥа операторга тиийэн төлүөхтэрин сөп, эбэтэр судургутук онлайн ити приложениенан через төлүөхтэрин сөп. Сбербанк приложениетынан госавтоинспекция киирэн онно штраф бирибиэккэлээһинэ баар, эмиэ онно киирэн көрүөхтэрин сөп. Госуслуганнан эмиэ көрүөхтэрин сөп, онно онно уже ханна да барбакка кэлбэккэ эрэ төлүөхтэрин сөп. Онон туран постановление таххыбытын кэнниттэн 20 күн иһинэн биэһэн быраһыан диэн скидка көрүллэр. Өлүн 20 күн иһинэн төлүүр буоллахтарына нарушениеларын аҥаарын төлүөхтэрин сөп. Көрө сылдьыахха наада. Оннук аһаа. Онон дьэ көрөөччүбүт нэһиги суолга иискэ сэрэхтээх буолун диэн барыгытыныгар бұны тыалдьытабыт бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыкытыгар махтанабыт. Үлэҕитигэр ситиһиилэрин суол быһылааннара аҕайыы турарыгар баҕарабыт. Сөп, онтон күндү көрөөччүлэр билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Аһара диэн ыраатыман. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө хассарданан диэбит эһиги хассардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Бүгүн олунньу 29 күнэ субуота. Бу кэмҥэ үлэҕэ үөрэххэ титэ көрөөччүбүт эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон дьиэҕэ хаалааччылары биллэн турар биһи ханаабытын кытары күн устата бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оннуттан билигин чэйдии олорор буоллаххытына минньигэстик аһаан, сарсыардааҥы аһылыккыт иҥэмтиэлээх буоллун. Уонна оттон быйыл Кыайыы 75 сылын көрсө араас хабааннаах акциялар, тэрээһиннэр, бырайыактар ыытылла тураллар. Маныаха бары даҕаны көхтөөхтүк кыттаргыт олус хайҕаллаах. Ол курдук биһиги биэриибит нөҥүө Хайыһар диэн ырыаны толорууга флешмоб биллэрбиппит. Маныахаттан сүрдээх элбэх көрөөччүлэр бу акцияҕа бэрт көхтөөхтүк кыттыбыттарыттан биһиги үөрэбит. Онуттан бу акцияҕа кыттыбыттар биһиги ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Биллэн турар, бу манна эрдэн элбэх үлэ кэлбит, ол иһин биһиги кэлбит үлэлэри иһин биир аадьо таһаартаан иһэбит. Ол курдук бүгүн Бороҕон үһүс саас оскуолатын Сиккиэр инструментальнай ансамблын толорутугар хайыһар ырыаны истиэҕиҥ. курдук кэлбит ырыалары барыларын хайаан даҕаны таһаарыахпыт. Онуттан сотору кэминэн бэйэҕитин көрүөххүтүн баҕарар эбит буоллаххытына YouTube каналбытыгар эмиэ булан көрөөрүҥ. Оннук Утро НВК Саха диэтэххитинэ YouTube каналыгар эһи хайаан даҕаны булуоххут. Оттон дьэ биэрэбитин салгыы буолаххыттан билигин суббота күн хадара киһи ол ыарыы туһунан туудаахтыан баҕарбат дьигинэн эрээриттэн бу кыһалҕалаах дьоҥҥо хаан ийэ баттааһыныгар бу сүрдээх элбэх эрэйэ көстөр көрөөччүбүт баар буоллахтара диэн биллэн турар бу диабеттаах даҕаны уонна билин халлаан олох түргэнник уларыйар кэмэ кэлэн билэ хадара били баттата да сылдьар курдук буолаҕын төбөн да ыалдьар курдук маныаха бу персонализированнай специализированнай поликлиникаҕа эһиги бэйэҕит төһө эми иһиэхтээххитин хаһы төһөнү хайдах ханнык эми иһэргититтэн доруобуйаҕыт биллэн турар тупсарыгар сүрдээх үчүгэй түмүктэри эһиэхэ бэрт түргэн кэм иһигэр оҥорон биэрэр итиэннэ өссө үчүгэйэ диэн маны куоракка лэһэтаабакка анализкын улууска олорон туттаран ыытан кэбиһэр эбиккин ону эйиэхэ түмүккүн барытын оҥорон ыыталлар эбит дьэ курдук сүрдээх үчүгэй клиника туһунан биһиэхэ сиһилии Карина Семенова кэпсиир Кииҥҥэ хааннарын баттааһын уларыйа сылдьар ыарыһахтар хаан баттааһынын түһэрэр эмтэри, холестерины түһэрэр статиннары, сахарнай диабеттаахтар саахары аҕыйатар препараттары, инфарктаабыт, ишемическэй инсуллаабыт дьоҥҥо кэһэлиини сэрэтэр эмтэри төһөнү иһиэхтэрин сөбүн быһаарар өҥөнү босхо оҥотторуохтарын сөп. Главный бырааспыт Татаринова Ольга Викторовна өҥөтүнэн генетический паспорт диэн киллэрдибит. Ол паспорбытыгар ыарыһахтарга холобура ханнык ыарыыга төрүөхтэриттэн предрасположенностаахтарын көрөбүт уонна полный генетический паспорт оҥорон биэрэбит. Оннук холобура бүөҕүнчэ лиистээх паспорт буолар, онно хас ыарыыга барытыгар оҥоруохпутун сөп. Или холобура именно ханнык ыарыыга билиэхтэрин баҕаралларын холобура эрэ индивидуально аҕыйах ыарыыны оҥоруохпутун сөп. Эмтэнээччилэргэ табыгастаах буоларын туһугар анализтарын эмтиир быраастар нөҥүө персонализированнай медицина киинигэр ыытыахтарын сөп. Онон куоракка кэлэ-бара сатаабакка, дьиэлэригэр олорон баартарыахтарын сөп буолар. Онно дистанционно курьерынан ыыттараллар анализтары. Манна биһиги бэйэбит лабораториябытыгар расшифровкалыыбыт ол анализтары уонна эмиэ оннук же дистанционно рекомендация биэрэбит. Балыыһалары кытта оннук прямой сибээстээхпит. Исписэлиистэр сарсыардаттан эбиэттэн киэһэ 4 чааска диэри көрөллөр. Персонализированнай мэдиссиинэ киинэ Дьокуускай куорат Киров аатынан уулусса 34 нүөмэрдээх дьиэтигэр, республикатааҕы 3 нүөмэрдээх поликлиника дьиэтигэр баар. Дьэ, ити курдук сүрдээх үчүгэй анал киин үлэлиир. Маныаха отон эһиги түгэнинэн туһанан хайаан даҕаны туһаныҥ диэммит ыҥырабыт. Маныаха оттон саастаах киһи өйдөөбөт өйүк буоллаҕына, бэйэҕит оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр көрдөрүҥҥүт быһаартарыаххытын эмиэ сөп. Онтон биһи биэрибитин салҕыыбыт ол курдук Горнай улууһугар аҕам аастаах дьоҥҥо «Мин сааһым, мин баайым» диэн аан бастакытын ырыа фестиваля ыытылынна бу туһунан сиһилии биһиги Горнайдааҕы коллегаларбыт кэпсииллэр. Улуустааҕы киин библиотека иһинэн 2016 сылтан тэриллэн үлэлиир аҕа саастаах дьон оскуолатын түмсүүтэ былырыыҥҥаттан коммерческайа суох тэрилтэ статуһун ылан, бэйэтэ туспа юридическай сирэй буолан, араас граннарга кыттар кыаҕы ылбыта. Үгүс олоххо киирбит бырайыактарыттан саамай улаханнара Россия президенин гранын кыайыылааҕынан тахсан, 405 тыһыынчаттан тахса үп ылары ситиһэн, күн бүгүн бу фестиваль саҕаланна. Бу бырайыак сүрүн сыала-соруга Кыайыы, Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананан тэриллэр. Бу манна биһиги хаастаах дьоммут олоххо көхтөрүн, талааннарын, кыахтарын көрдөрдүннэр уонна үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буоллуннар диэн тэриллибитэ. Кировскай нэһилиэгиттэн 20 буолан кытта кэллибит. Бары теманы барытын тардан фестиваль буолар. Ону буоллаҕына кырдьаҕас дьоннор Түөдэркиҥҥэ түөд истиэнэҕэ хаайтаран олорбокко туох активнай позициялаах бу патриотизм сылыгар активнай позициябытын көрдөрөммүт биһиги күргүөмнэн уонна көхтөөхтүк бу кытта кэллибит. Фестиваль бастакы түһүмэҕэр улууспут бары нэһилиэктэриттэн биэһинтэн тахса биирдиилээн толорооччулартан саҕалаан улахан ансаамбылларга тиийэ нүөмэрдэр киирдилэр. Сүрүннээн байыаннай кэм уонна дойдуга бэриниилээх буолуу туһунан ырыалар дьиэрэйдилэр. Сол болун сэрии, сол болун өлүү, туругура турдун эйэ, эйэ үрүн холбор, көтүй дойду үрдүнэн. Биһиги Маҥаны нэһилиэгиттэн Алаһа кырдьаҕастар түмсүүлэрэ уонна Ааттык Элдьэн түмсүүлэриттэн 18 буолан кэллибит. Онтон икки ансаамбыл дьахталларга уонна эр дьоҥҥо уонна трио, дуэт, суола кэннигэр барытыгар кыттардыы бэлэмнэнэн кэллибит. Нэдиэлэ курдук бэлэмнэннибит. Сүрүн тугаттан үчүгэйдик бэлэмнэммиппит онно. Оттон иһин бэлэмнээхпит диэн эрэллээхпит. Ото биирэ байыаннай ырыа диэт, оттон эриэхэҕинээҕи ырыа диэт, биирэ ол туох кэнниттэн любой били талбыт ньүмэргин Мин түөрт ансамблы бэлэмнээтим. Кырдьаҕастар интернат дьиэлэриттэн түһүлгэ ансамбла уонна Күндүүнэ школа плюс 50 уонна Маҥаны нэһилиэгин ансамбла Алаһа диэн уонна Дьүөгэ вокальнай ансамбл. Бу ансамбллары наһаа өр бэлэмнээтим. Маҥаналары буоллаҕына өрөбүлгэ, субуотаҕа өрөбүлгэ бараммын бэлэмниибин. Мин сааһым, мин баайым фестиваль бастакы түһүмэҕэ олус көхтөөхтүк уонна өрө күүрүүлээхтик ааста. Аны кэлэр ыйга иккис түһүмэххэ үҥкүү кэрэ эйгэтигэр түмсүөхтэрэ. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Адлена Тастырова, Иван Слепцов. Сааһырдыбыт диэн олорон хаалбакка, кэнники кэмҥэ биһиги эбээлэрбит, эһээлэрбит сүрдээх үчүгэй түмсүүлэри түмсүүлэри тэрийэн уонна тэриллибит түмсүүлэргэ сүрдээхтик сүрдээҕин көхтөөхтүк кыттаннар сылдьаллар. Маныаха кинилэр үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар, араас ииһинэн, ууһунан дьарыктаналлар. Ол курдук Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгэр иистэнньэннэр түмсүүлэрэ тэриллэн үлэлээбитэ быйыл төрдүс сылыгар барда. Бу туһунан сиһилии биһиги Бүлүү тааһа коллегаларбыт кэпсииллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ тыа сиригэр олорор дьоҥҥо араас хайысхалаах общественнай түмсүүлэр тэриллэн үлэлииллэрэ үксээтэ. Ол курдук Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгэр Утум ситимэ диэн иистэҥньэннэр түмсүүлэрэ үлэлээбитэ быйыл төрдүс сыллара. Манна күннээҕи түбүктэн ордон, аҕам саастаах ийэлэр, эбээлэр сылдьаллар. Үксүн пенсиялаах дьону ылабыт, мунньабын. Дьиэҕэ олорон тугу эрэ дьарыгырдыннар диэммит. Основной үлэбит кыбыты. Уонна паннолары оҥоробут, онтон сынньалаҥҥа бурдуктары сумка, холбука, бурдук сапсыыкалары ити сиэлинэн эмиэ боруобаланан көрөбүт. Түүлээххэ эмиэ киирсээччибит, кыралаан хаалыыбыт. Утумнар кэнники кэмҥэ кыбытыы ньыматынан ат толору симэҕин, араас быһыылаах чаппараахтары, дьиэ-уот киэргэлэ буолар таҥастары тигэллэр. Түөрт ат симэҕин бүтэрдилэр быйыл. Чаппараак, кычым уонна лэпсэ. Барытын набор оҥордулар. Хаһан да истэммэтэх дьоннор кэлэннэр ити биир киһим хаастаах киһим тугу бүтэрдэ ол ат симэҕин улахан ситиһии. Тарбахтарыгар талааннаахтар кыбытыктаах кырадаһынтан аттаран тикпит үлэлэрин киһи эрэ кэрэхсии, сөҕө-махтайа көрөр. Бу барыта түмсүүгэ сылдьан сыралаах үлэлэрин түмүгэ буолар. Мин саҕаланыаҕыттан баарбын, төрдүс сылы буолла. Бастакы саҕалыырыгар онно ыҥырбыта. Тоҕо ити улахан үлэлэргэ барытыгар кыттыстым. Бэйэм былаана уруккаттан кыралаан истэнэбин чэ. Көннөрү боростуой таҥаһы баас тигэбин. Онтон сахалыы маннык кыбытыы кэниниин манна киирэн бараммын бу үөрэнним диэхпин сөп. Урут өйдөбүлбэр да суох буолла дии кыбытан тигээһин диэни. Оттон киһи дьону кытта алтыһаҕын. Үөрэнэриҥ элбэх. Киһи барыта иһин биир туора секреттаах буолар. Онтукайын үллэстэр бу. Түмсүүгэ сылдьааччылар ситиһиилэрэ да элбэх, ол курдук улуус, республика, дойду үрдүнэн ыытыллар араас быыстапкаларга үлэлэрин туруоран куруук бириистээх миэстэҕэ тиксэллэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Анна Васильева, Иннокентий Колесов. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгайаннаан иһэбит, онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Аһара диэн Ыраатымаҥ, онуттан реклама кэнниттэн биллэн турар биһиги сүрдээх үчүгэй, тэтимнээх ырыанан тэҥҥэ бииргэ үҥкүүлүөхпүт отон ыалдьыппыт ким буоларын аны аҕыйах мүнүүтэнэн билиэхпит. Өссө түһэ садынан күндү көрөөччүлэрбит реклама барыахпыт ньүөтэ эрэнэрбиппит курдук эһиэхэ сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ХССР да бу суббота ХССР да өрөбүлэ аахсыбакка айгылаан кэлин ыалдьытты олорор дорообо айгылаан. Дорооболорун, Алена. Көрбөтөх ырааппыт эбит кыдьык даҕаны аны даҕаны уларыйыы баар эбит. Оннукуттан түбэлэрбит курдук айгылаан сотору кэминэн бэйэтин айар киһитин бэлэмниэһдьэр бу айар киһиҥ оттон шоу X диэн ааттаах. Оттон аныгы үйэттэн уону барытын X диир буоллубут. Оттон уон сыллаах айар үлэҥ түмүгэ. Тин эми интэриэһиргээччилэр кэнсиэр аатын тоҕо X диэн диэн онтон мин айар үлэм уон сыла буолар. Аны уон диэни римскай уон уонна X диэн дьүөрэлээбит. Аспы болун аспы кэнсиэрим шоу А диэн этэ. Онтон аны X тута X-ка тиийдик. Ох, көтөбүт диэк. Дьэ, бэлэмнэнии хайдах бара турар? Бэлэмни күүскэ бара турар. Билигин нүөмэрдэрбитин бэлэмни хиджабы көстүүмнэр тигиллэ сылдьаллар. Туох баар күүспүтүн, сырабытын бартын чэбилигин бу рекламабытын бартын бүтэрэммит олох творческой процеһыгар төбөбүт оройунан түһэн бара сылдьабыт. Режиссеру кытары үлэлэһэбит, үҥкүүһүттэрбитин, танцевальный коллективтары кытары үлэлэһэбит, артыыстар нүөмэрдэрин эмиэ толкуйдуу оҥоро сылдьабыт. Оннуттан бэйэм репертуарбын эмиэ ырыта хайыы оҥоро программаны күүстээхтик оҥоро сылдьабыт. Ааспыт сыллааҕын хайдах эрэ бу бэҕэһээ буолбут курдук этэ дии, бириэмэ түргэнник да ааһар. Онтон сорох артыстар биһиэхэ төһүн элбэхтэ ыһырдылар дьэ, айар биэчэрдээхтэр уон сыл буолан баран оҥорбуттар бааллар, 25 сыл буолан баран оҥорбуттар бааллар. Онтон иэнэ сотору-сотору буолар эбит. Дьэ, уонна иһин биир хайа да тэрээһиниҥ иэнэ үрдээх үрдүк таһымнаах, онуттан шоу А диэҥҥэ сылдьыбыт дьон биллэн турар бу шоу X-кын кэтэһэр буолуохтаахтар. Онно иһин биир майгыннаабат гына оҥорохтоохтоох Онно майгыннаабат гына оҥорохтоохтоох буоллаана биир шоу аабытыгар буллаана арыы планканы били аһаҕастык эттэххэ маны көтөҕөн кээспиппит. Аны хара баран хаалбыт. Анан тойбутун билигин шоу X-ка өссө куоһарыктаахпыт ол иһин улахан задача турар иннибитигэр дии нуччалыытахха ону буллаана ол иһин олох күскэ күнүстэри түүннэри араас толкуй санаа былааннар идеялар диэн олус элбэхтэр ону ол шоу аабытын куоһараһатыахтаахпыт диэн. Холобур шоу ааҕа эн бу ол иннинэ ыллаан кэбитэр ыларгын толордоҕун дии. Онтон бу түһүлгэҕэ Бу түһүлгэҕэ буоллаҕына бэйэм саамай-саамай өттүн быһылларга хаамай ылламмыт ырыаларбын дьон-сэргэ кулгааҕар иҥмит ырыалары ыллыаҕым. Ону тэҥэ үгүс артыыстар кыттыахтара. Мин булааны бу уон сыл ырыа айан үлэлиэхпиттэн иһин балай даҕаныттан ырыаһыттар мин ырыаларбын ыллаабыттар эбит. Ону программаҕа барытын киллэрдибит. Ону мин авторскай ырыаларбын коллегаларым, табаарыстарым, биир идэлээхтэрим эстрада таптыыр ырыаһыттара кэлэннэр толоруохтара. Ото бу күн саҥа ырыа баар буолар дуу? Саҥа ырыаны буллаҕына дьон эргэ маннык урукку ырыаларын истэ кэлэр дии кэнсиэрдэргэ олорунтан биир үлэ хамнас бара турар халҕанар диэн сыаллаах оруктаах биир саҥа ырыа баар буолуоҕа. Ол ырыабыт булааны бэйэм буолбакка умсууралыын дуойтыахпыт. Вот оннотон үксэ барыта дьон эргэ күүтэр, кэтэһэр, таптыы, сөбүлүүр ырыалара. Дьэ, оттон бу концерткытын эн бэйэҥ тугу күүтэҕин? Бэйэм бу кэнсиэрбиттэн дьэ ото уон сыллаах үлэм түмүгүн көрөөччүлэрбэ көрдөрө буллам. Дьэ мин бу уон сыл устата мээнэ ускул тэскил үлүбэ сылдьыбатым. Мин ону маны гына хатаатым, үлэлээтим, хамнаатым, баччыгы ырыалары хоруйдум диэн отчуот курдук болар булла дьэ миэхэ. Ону көрөөччүлэрбин кытары хаамай күүтэрим диэн көрөөччүлэрбин кытары алтыһыы, бу анаан-минээн эйиигин сэргээн, эн кэнсиэргин көрө, эн ырыаҕын, үҥкүүгүн сэргии кэлбит көрөөччүлэргэ кытта көрсөр диэн бу хас биирдии артыыска ырыаһыкка хаамай-хаамай күндү. Күүтүүлээх, күндү уонна саамай долгутуулаах түгэн буолар хайа баҕар артыыска дии. Оттон дьэ эппитин да курдук оттон үгүс эн доҕотторун кэлэн кыттыылаахтара, уонуттан эн быйыл бу театр билэтэргэ коробка диэн ааттыыбыт дии. Коробканы талбаккаҕын диэн цирканы таллым. Мен цирка буоллаҕына 2005 уонна 2010 сылга диэри 2005 уонга диэри биэс сылы быһа үлэлээбитим шоу балет артыыһынан онно буоллаҕына ол иһин мин цирка иһин таһан иннин кэннин үүтүн хайаҕаһын бартын билэбин диэ курдук мин мин 2015 сыллаах хаамастаан бастакы консервин оҥорорбор дьиҥэр циркаҕа оҥоруохпун баҕарбытым ону күммүт ыйбыт кыайан табыллыбакка кыайан онно буолбатаҕа саха театрыгар буолбута үчүгэй баатык ааспыта онтон билигин бу ол баҕа санаам дьэ олоххо киирэн эрэриттэн циркаҕа уруккаттан баҕа ыра санаа оҥостубут сирбэр кэлэммин кэнсиэрдээри сылдьарбыттан наһаа үөрэбин. Ону Сергей Васильевич Расторгуев режиссерум бу циркабыт уус-уран халааччыта, директора, кини миэхэ режиссердуур уонна мин этии киллэриппэр кини миэнэ наһаа үөрбүтэ. Наһаантын уруккаттан бэйэ-бэйэбитин билсэр көрсөр буолуохпут дии ол иһин мин тугу сатыырбын, туох былааннаахпын барытын кини билэр. Онтон үчүгэй сөбүлэһэн бараммыт. Олаата эн көтө сылдьаҕын. Оннук быһа. Хайаан да көтө сылдьар буоларым Михаил Романович ханаата. Хааганыыта маннык буолара буолла. Маннык тура экранынан туора көрдөрөхтөрө сайгылаан эмиэ маннык ханарыллыы дьэрин хабыс хараҥа болу уонна уот холбонон кэлэ уонна үөһээ маннык куполан ыллыы-ыллыы көтөн түһэрэ болу. Хайаан да көтө сылдьара болу. Циркаҕа киһи мээнэ кэнсиэр оҥорбот буолар. Мээнэ туруҥҥун ыллаатаххына ол аата атын да площадкаҕа төһө барыл. Ол иһин цирка туох кыаҕын, күүһүн бартын. толору туһаныахтаахпыт. Онтон айгылаан бэйэтэ онно көтөр даҕаны ойор да эргийэр да кыахтаах, онон арааһы интэриэһинэй ханалар баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Отун уонна ааспыт сиргэ дьиэ кэргэниҥ тахха сылдьыбыта, артистар бар таһаараллар. Эн быйыл таһаартыгын да, ким эрэ ыллатаҕын дуу? Бу бу кэнсиэрбэр онно сорох нүөмэрдэри буллаҕына били ааспыт кэнсиэрдэрбитинэҕэр били хаамай-хаамай ордуктарын диэммит бу кэнсиэрбитин эмиэ киллэриэхпит. Ону буллаҕына оҕолорум кыттыахтара, оҕолорум баар буолуохтара, бииргэ төрөөбүттэрим баар буолуохтара, итиэннэ оскуолаҕа сылдьан бииргэ ансаамбылга бабочкалаах уолаттар диэн ансаамбылга ыллаабыт табаарыстарым оҕо сааһым доҕотторо кэлэннэр эмиэ ансаамбылынан эмиэ ыллыахтаахпыт. Уонна Егоровтар Алексей, Екатерина Егоровтар Сырдык сүүрээн диэн ааттаах оҕо вокальный студиятын кытары эмиэ наша нүөмэр толкуйдаатыбыт. Ол кэлэннэр эмиэ кыттыахтара, ыллыахтара, зоюхтара. Кэпсэтэ олордохпут арааһа бартын кэпсээн Улахантара программаны бартын арыйан кэпсээн. Чөччө аны оччотугар биһи көрөөччүлэрбитигэр сүтүгүл ханатыахха. Хаһан, ханна, хайдах, хаска. Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха бриллиантовай циркатыгар кулун тутар сэттис күнүгэр киэһэ 5 уонна аҕыс чаастан Шоу X диэн ааттаах айар үлэм уон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир дьоро киэһэбэр күндү көрөөччүлэри, истиҥ истээччилэрбитин ис сүрэхпиттэн үөрэн-көтөн тураммын, кэлэн иһэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн тураммын ыҥырабын. Ый, уон ыллаан кээһэ курдук күндү. Онтон чахчы кынааччылар же ыллатар концерт булахпыт тиһин кэнниттэн ыллатабыт, хайан да ыллатабыт. Концерт кэнниттэн ити улуустарынан баран гастроллаан кэлээччигит. Де оннук бараҕын да холобура көрөөччүлэрбит бары куоракка кэлбэттэр. Аха. Шоу А диэн кэнсиэрбинэ мин иһин балайдаҕаны гастроллаатым. Кэнсиэрим кэнтэн онтон була бу ырыыга буллаҕына мин били бэйэм олох бэйэм бэйэбин эрэ дьаһанар артыыс буолбатахпын. Мин эстрада театрыгар үлэлиибин дии. Ол иһин буллаҕына кулун тутар ыйбыт барыта туох театрбыт репертуарынан гастроллар гастроллар спектакльлэринэн барыахтаахпыт кулун тутар ыйы быһа Аха кэнсиэрим кэнтэн олох ассыҥытыгар сүтээйин диэ курдук. Дьонон хин биир улуустарга хин битийэҕит. Ол эрэн бэйэм программабынан оттон апрель иһин диэки былаанныыбын. Онон төһө кыалларынан оттон пока графигын оҥоһулла илик. Сөп. Онон да кэтэн көрө сылдьын баҕар эһиги улуускатыгар эмиэ айгылаан тиийэн хаалыа. Оннук. Айгылаан бүгүн хасыда биһиэкэнэн ыжытаабыккар махтанабыт. Айар үлэҕэ ситиилэр уну буола турар кэнсиэриҥ сүрдээх үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар уну биллэн турар кэлбит ырыһыты мээнэ кэпсэтэн-кэпсэтэн баран ыытан кэбиссэ булахпыт. Оннук бэллэ. Онон биһиги көрөөччүбүтэнэн бүгүн хасыда айгылаан эрэн диэн ырыатын бэлэх уунарыттан бурэннэн биһиги Бүгүҥҥү эфирбытын түмүктүүбүт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Ханнык да ыар охсууну, ханнык да ыар сохсону Эйигиттэн халбарыттан эһэм оттон барчалым Эрэн миэхэ, эрэн илимэрчимигэр, эрэн мин сүрэҕим төлөнүгэр Эрэн санам сайыныгар, эрэн миэхэ, эн миэхэ, эрэ эрэн Эн барыҥый муннуккар күн сырдыгын түһэрин Санньыппакка, салгыбакка эн сүрэхпин ириэриэм Эрэн миэхэ, эрэн илиим эрчимигэр, эрэн мин сүрэҕим төлөнүгэр Эрэн санам сайыныгар, эрэн миэхэ, эн миэхэ, эрэ эрэн Эрэн илиим эрчимигэр, эрэн миэхэ, мин сүрэҕим төлөнүгэр Эрэн санам сайыныгар, эрэн миэхэ, эн миэхэ, эрэ эрэн Эйигин олох албыныттан эрэн экчи арчылыаҥ Уонна санаам сайынынан киэҥ артыкка таһаарыам Эрэн миэхэ. эрчимигэр эрэн мин сүрэҕим төлөнүгэр Эрэн санаам сайыныгар эрэн миэхэ эн миэхэ эрэ эрэн Эрэн илим эрчимигэр эрэн миэхэ мин сүрэҕим төлөнүгэр Эрэн санаам сайыныгар эрэн.